APS SDPO John lapen Ari Asangho atum pen puthot raki ahormu kenep thulong. Pini busik ni paing korar serkep surhini rain korahini arni joy pen bir talong si khat-khati OC Superintendent of Police Raju Dwara lapen officers lapen first section of C20 CRPF atum pen chelang si khat-khati police station ke parlo boka janalong patodap adap por phai serkep apor malom ihu mahem konglong registration number AS21 C9306 ahem konglong along pen raki ahormu mate heroin sabun ahom pen ke thapon gram pharoi sira inko raser kep raibeng inut sardarau along pen nepor long pusi birtalong dun sardarau alang li arta lake ningkan inko ratrok apo amen kumarau arong lake officers colony lamding hojai district pen pusi pangthek pon lapen adun thu birta kelong dun ke Dimapur Hotel New Can Room number pharo ke thomra krehini lapen pharo ke thomra kreisi along men raikom sai khiatum ke tona sai deng ponsi raki ahormu ke pon ke wan atuma phan nepon thulong lapen labangso ke japon lake John APS SDPO Bokajan lapen khat-khati OC lapen staff atum lapen East Police of Dimapur atum pen chelangsi labangso sai deng ponsi packet hini heroin gram inko raner kep ra ibeng nepon thulong pusi birtalong dun labangso hotel along pen pinso inut so arlo bang hini apan raikom sai khiatum chepari deng ponlong lo pinso amen lake dulal majumdar atan koiratrok apo amen lake let komol majumdar arong lake South Hill Colony Lamding Hojai District lapen arlo somen M Hasni artaning kan plikep rapli wife of Liba arong lake thingba khulen Senapati Manipur lapen Rabina Lana artan inkan thomkep ratroksi wife of K Moses lapen arong lake Manipur Senapati pen pusi pangthek pon